No hi havia a València dos amants com nosaltres. No había en Valencia dos amantes como nosotros. Ferozmente nos amábamos desde la mañana a la noche. Todos lo recuerdan mientras vas tendiendo la ropa. Han pasado años, muchos años. Han pasado muchas cosas. De pronto aún me coge aquel viento o el amor y rodamos por tierra entre abrazos y besos. We do not know love as a loving custom, as a quiet custom of politeness and finery, and may the changed love of peacock pardon us. Love, it awakens suddenly, like an old hurricane. It throws us to the ground, it joins us, squeezing us tightly. Je souhaitais parfois un amour bien poli. Elle était un disque en mars, et moi se passe négligemment. D'abord l'épaule, ensuite la lobe et l'oreille. Notre amour est un amour brusque et sauvage. Wij zijn bezeten van een bitter verlangen naar aarde en houden van het rappe tampen tijdens het kussen van vrouw. Wat doe je? Ik weet het, het is erg triviaal. Wij kennen Petrarca niet, van Petrarca kennen wij niet. Net zo min kennen wij stansen van nog de riemen van Peter. بعدنا متكئين في الأرض بأي طريقة؟ نفهم بناه والبلورات أن لا يكونوا لأن نحن لسنا في هذا العالم، هذا كله فالآخرون. Nie gab es in Valencia zwei Geliebte, wie wir es waren. Denn Liebhaber wie wir beide sind nur sehr wenige geworden. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell amor ben tot l'amor. I rodolem per terra entre abraços i besos. No comprem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. I que ens perdone el cas senyor López Picó. Ens desperta, de sobte, com un vell huracà. I ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava, a voltes, un amor educat, i en marxa tocadiscos, negligentment besant-te. Ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses. Les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser. Que no estem en l'edat, i tot i això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són parits ben pocs.